Helo yna a chroeso i'r ail yn y gyfres o sgwrsiau rhwng fi, Sian Meinir, Fflur y soprano a Siôn Goronwy, y baswr. Croeso i'r ddau yn chi unwaith yn rhagor. Wel, heddiw, da ni am ganolbwyntio neu ymdrin a sgiliau perfformio. A da ni'n mynd i'r ail gam rwan. Da ni wedi bod yn siarad am y paratoi yn y sgwrs gyntaf ni. A rwan da ni'n mynd yn gam ymlaen ac yn meddwl tuag at y perfformiad. A falle be da ni'n neud ar ddiwrnod y perfformiad? Enghraifft, ti'n codi'n gynnar, Siôn, pan mae'n ddiwrnod perfformiad gyda'r nos? Na, fyddai'n neud fawr am byd yn wahanol. Dwi'n berson hwyr a hwyr yn welu ac yn hwyr yn codi yn yma iawn. Dyna fyswn i ddweud, na, dwi ddim yn un sy'n mynd ati fod anen bod wedi deffo llawer iawn cynt. Yn aml iawn, mae jyst yn ymlacio drwy dydd. Mae'n gymaint o bobl yn does sydd o'r rhaid i beidio gwneud hyn a'r llall. Fe llaeth rhaid i beidio bita bethau deri, bod yn effeithio arna chdi. Eto, mae beth personol iawn i bawb yn dod i, ti'n gwybod, dwi ddim yn mynd i stopio cymryd i'n byd normodol ar wahân. Mae'r corff yn gallu delio hefo fo. Dwi mond yn bod mor gwneud dim, dweud y gwir, mae'n siwtio fi'r dim, dweud just mwynhau hynna drwy diwrnod, peidio gor-blino, mae hynny'n bendant, ond na, fyddai'n mynd ati just ar ddiwrnod arferol, bita yn arferol, neu siŵr o fi wedi bita digon oriau cyn perfformio. Yn pwyso arna chdi'n ystod perfformiad, ni allu di fynd yn lethargic, maen nhw dweud, os ti wedi bita pi-3 drom, ond na, dal i fyw mor bywyd eitha normal yn hynny, yfed digon o ddŵr a falle drwy dydd, a just meddwl amdan perfformiad fi'n nos na mal iawn. Sefo'n gystadleuaeth neu be bynnag, na, dwi just anything goes bron iawn. Wyt ti'n baswr da dwi, so ti'n mynd gorau poeni am fynd i fyny'r yn trychion anodd dwi fel mae Fflur, swn i'n meddwl. Ond ti'n mynd be arall yn dweud, fysa ti a fi yn gallu creu cyfres newydd gyfan gwbl ar ddeiet a be fita, be beidio, bysa'n? Bydd digon hawdd yn iawn, yn bysent, dwi wedi rhyw lithro chydig bach, Sian, ydych chi yn dda iawn, ond dwi wedi lithro ffwr braidd oddi ar hynny dyddi yma, ond na, ti'n gwybod, mae un peth gweitha genna i o hyd os dwi'n iawn, di fod dioddau o dimog, a ti'n gwybod, rhaid ti gadw hwnnw mewn golwg, achos beth ola ti eisiau di hwnnw'n codi fyny i dwlw di ac yn llosgi ar y diwrnod, achos ti'n gwybod, asid cry ydi o sydd yn llosgi y feinwe, ti'n bod, y llais i ffwrdd, mae o'n mynd i effeithio no. Ti'n draw beth ti'n bita felly. Ti'n fod i'n nabod y gorff, dweud. Dyna'r beth, beth sy'n disiwtio di, mae pawb yn hollol wahanol. Swn i defo'r rhan fwyaf gantorion, dwi'n nabod, yn poeni amdan y llosgi yr asid fo reol, dydy, ti'n ba? Na, mae o'n ffeindio'r balans di'r peth. Ie, Fflur, wyt ti yn dilyn rhyw drefn arbennig ar y diwrnod pan mae gen ti perfformiad gyda'r nos? Dwi'n trio, fel nath Siôn weid, dwi'n trio cadw fe'n mor normal a posib. Ond mae beth dwi'n neud nawr yn wahanol eto i be fydda ni wedi gwneud 10 mlynedd yn ôl, achos o'n i'n arfer trin noson gyntaf enghraifft, yn hollol wahanol i unrhyw diwrnod arall. Oedden ni'n gwneud yn siŵr bod fi'n trio cysgu mewn, trio bita hwn, trio gwneud hwn, trio... A nath rwy'n pwyntio fe mas i fi'n gweud, wel, ti wedi treulio 6 wythnos yn ymarfer. Ti wedi dod mewn a di treulio be? 6 awr y dydd yn aml iawn, yn canu, ti wedi mynd adre, ti wedi bita unrhyw beth ti eisiau, ti wedi dod nôl mewn diwrnod ar ôl, neu ti wedi canu, a mae popeth wedi bod yn iawn. Pam newid e?
o'n ni'n cael newid popeth, bit ar y beth gwahanol nos yn cynni, bit ar y beth gwahanol i brecwast. So, fydden ni'n cyrraedd diwrnod perfformiad cyntaf, noson gyntaf, mae noson gyntaf yn dod o gymaint o, mae stres fel i chi'ch dau yn gwybod i noson gyntaf. Dys dim ots pa mor brofiadol i chi, mae noson gyntaf yn beth sy'n eitha stressful. So be fydden ni'n neud yn wahanol? Ti'n ychwanegu stres arall. So beth dwi'n neud nawr yw just yr un peth. A dwi'n neud ar ddiwrnod dress rehearsal neu stage yn piano 1. Yr unig beth dwi'n neud cyn sioe, cyn bod fi'n perfformio mewn opera, dwi'n trio cyrraedd y theatr rhyw 2 neu 2 awr cyn y sioe. A dwi'n gwybod bod bobl yn teimlo'n wahanol, mae rai jyst eisiau cyrraedd mewn i wig a ar y llwyfan. Dwi'n licio bod gennau digon o amser just i bod ar fy mhen fy hun, achos mae cefn llwyfan yn gallu mynd yn lle really prysur. Dwi'n bita yn y prynhawn ac yna byddai ddim yn bita cyn y sioe. Fel y Siôn yn dweud, dim byd gwaith na bita just cyn canu i fi, be bynnag. A wedyn aeth y mewn mae'n wneud yoga neu ymarferion corfforol. Fel peth cyntaf i fi wneud cyn bob sioe yw'r ymarferion corfforol. Wedyn troi mlaen a cymryd amser, erbyn hi mae rhywun yn dod wneud colir a wig, a eto cael rhyw 1/4 awr cyn mynd ar y llwyfan i ddod nôl, be maen nhw'n deud yn Saesneg, to centre yourself. Am sôn o'n beth eitha hippie, I suppose, i rhywun sydd ddim yn yn byd ni, ond mae mor bwysig bod ni yn gallu cyrraedd roler lle ni'n teimlo eto yn ddiogel, fel bod ni'n gallu mynd ar y llwyfan a wneud y gorau, achos neb arall yn gallu wneud dros yn ni. Ar ddiwedd y dydd, ni sy'n sefyll ar y llwyfan yna, a cyfrifoldeb ni yw be ni'n rhannu. So, i fi, trio cadw'n calm ar ddiwrnod sioe neu diwrnod perfformio, dyna beth dwi'n trio wneud. Gan y ddiddordeb mawr yn gwrando yn y ti'n dweud bod ti'n trio cadw pel yr un peth, achos dwi'n deddol bod fel ar ddiwrnod perfformiad, dwi'n teimlo, os oes rhywbeth yn wahanol, dwi'n anghyfforddusol rhywsut. Dwi eisiau bob dim i fod yn ei batrwm yn iawn, a dwi'n eisiau ddim byd i fod yn wahanol i beth dwi wedi arfer, os ti'n wallt i wedi bod yn ôl fel la, dwi eisiau ddim fod yn ôl fel la, union yn peth, dwi'n teimlo'n wahanol. Dwi'n licio teimlo'r un peth, a dwi'n meddwl beth di'r teimlad na o sicrwydd a'r teimlad cysurus na de. Felly unrhyw beth sy'n neud i ni deimlo yn well mewn gwirionedd, yn deg, y fwy cyfforddus efo ni yn hunain, mae hynny'n gallu bod yn help. A dwi'n meddwl hefyd, Fflur, y peth mae'n ddedys ti am yr nerfau falle'n y noson gyntaf, pan mae opera yn agor a mae'r lle yn llawn critics wrth gwrs, a ti'n gwybod bod yna bobl yn mynd i fod yn sgwennu am sut ti wedi canu rhywbeth. Mae'r teimlad yna da ni'n gael yn y byd proffesiynol, yn union yr un teimlad ond mae pobl yn gael pan maen nhw'n cystadlu yn dydyn. Mae'r teimlad na pan ti'n cyrraedd yr hacbrawf yn yr Eisteddfod a mae'r pili palas yn dywsio'n dyfoldi, a dwi'n meddwl, mae mor bwysig fel da ni wedi siarad o blaen, yn bod ni wedi dod i arfer efo beth da ni'n mynd i gyflwyno, bod o fel yn ail natur i ni bron iawn, bod yr cof y cyhyrau yna bron iawn yn cymryd drosodd. Nid bod ni eisiau anwybyddu ddim byd sy'n mynd ymlaen ar y pryd yn yr perfformiad, ond bod ni'n gallu ymddiried, bod ni'n gwybod beth da ni'n neud, a dyna lle mae'r teimlad cyfforddus na'n dod ohono fo. Oes na unrhyw beth ydych chi'n teimlo fedrith cantorion wneud i helpu efo hyder? Na'n dod nôl at y ti, Fflur, Siôn, mae ddrwg gennau. Dwi'n gofyn i Fflur gyntaf, falle ddyliwn i ddim, ond na i ofyn i hi. So rhywbeth o ran gwisg, neu colydd, neu rhywbeth fel la, Fflur, sy'n gallu helpu ni efo hyder, neu sy'n gallu rhoi yr ymarweddiad cywir i ni, falle fel cantorion? Bendant, dwi'n meddwl bod e'n bwysig iawn bod ni'n cymryd ystyried o be ni'n gwisgo. Fi'n cofio yn athrawes gan i cyntaf i weithio unwaith, mae rhaid ti gofio, os wyt ti'n canu allan i gystadlu, mae dy berfformiad di'n dechrau o'r eiliad o ti'n cerdded fewn i'r stafell.
A o'r eiliad y ti'n camu ar y llwyfan. A mae bobl yn mynd i wneud, mae bobl yn mynd i wneud penderfyniadau o edrych arno ti. Mae'n rhan anatod o ddynoliaeth. Dyn ni'n gwneud snap judgment. A dwi'n cofio gwneud cystadleuaeth blynyddoedd nôl, y ferry y bursary, dwi'n meddwl, a nath y thrawes Ganu gweithio, bydd pwysica yw bod ti'n meddwl be i wisgo. A ni'n meddwl, oh, come on, surely mae well bod fi'n meddwl am y canu. Wel, of course, hwnna. So nes i wisgo beth o'n i'n meddwl oedd yn addas, a goffod mynd i gael cyfweliad, achos cystadleuaeth i gael arian o fe. A peth cyntaf wedodd un o'r panel wrth ei oedd, diolch i ti fod ti wedi gwisgo mor addas ar gyfer y gystadleuaeth. Achos o gymaint ohono nhw wedi gwisgo fel sy'n nhw jyst yn mynd i'r parc am dro yn pnawn. A mae'n gwneud gwahaniaeth mawr i be mae rhywun yn feddwl o'r eiliad cyntaf. Y peth pwysicaf yw bod chi'n teimlo'n gyfforddus yn beth ych chi'n gwisgo. Dwi ddim yn gweud bod rhaid gwisgo lan, ond rhywbeth sy'n addas ar gyfer y gystadleuaeth yna. So, rhagbraf yn gwater i oed, ti ddim yn mynd i wisgo evening gown a diamond. Mae just rhywbeth bod yn addas, ond yn gyfforddus. Oedd ti'n gallu anghofio, dwi'n gwybod, fi'n aml yn meddwl, oh gosh, mae pawb yn gallu gweld y moli pan dwi'n anadlu. Dwi'n eisiau neb i weld y moli pan dwi'n anadlu. So, os na i wisgo rhywbeth sy'n dyn, byddai'n rili ymwybodol, mae bobl yn gallu gweld y moli. So, os ti'n gwisgo rhywbeth sy'n llac, mae'n golygu bod ti'n gallu sefyll na a bod yn hollol gyfforddus yn dy gron dy hunan. Siôn, dwi'n dod ato ti munud, reit? Mae gen i un cwestiwn i ti, Fflur. Gan i fod yn hollol onest yn unwan. Pa fath, wyt ti'n meddwl ffrog, dwi'n meddwl bod ffrog yn beth braf i wisgo fel merch. Dwi hefyd yn meddwl bod pethau fel lliwiau yn gallu creu effaith os lici di. Os ti rhywun mewn ffrog, binc, llachar, un lliw neu glas neu coch, ac mae o'n weddol blaen, ond mae'r lliw yn denu sylw. Ti'n meddwl pethau fel yn gwneud gwahaniaeth? Dwi'n credu falle bod nhw. Y peth bwysig wrth gwrs bod ti'n gyfforddus, ond dwi'n cofio rwy'n Gweithdy. Maen nhw wedi edrych mewn i lliwiau mae bobl yn gwisgo mewn cystadlaethau. Nid yn unig cerddoriaeth, ond tîm y pêl-droed. A mae'n rili ddiddorol bod bobl sy'n gwisgo coch yn dueddol o ennill yn amlach na bobl sy'n ddim. Dwi ddim yn gwybod lle weles i hwn a beth yw'r ystadegau. Ond mae'n rhywbeth yn mynd gyda ffaith bod ti'n gallu sefyll allan, ond bod yn neud i ti deimlo'n hyderus. So, dwi'n meddwl, mae'n wahanol i metals, dwi'n meddwl, os ti'n neud grandawiad ar gyfer canu Octavian yn Rosencavalier neu Cherubino. Dwi'n gwybod yn lot o ffrindiau dy fi sydd ddim yn hoffi gwisgo ffroc neu sgert os ydyn nhw'n rhoi grandawiad ar gyfer un o'r rhannau yna. Gret, trowsus yn gret yn addas ar gyfer y rôl yna. Ond, fi'n cytuno sydd wrth y modd mewn ffroc neu sgert. Ni'n treulio gymaint o amser mewn trowsus yn ymwneud rolio dros y llawr mewn ymarferion. Gret, wrth y modd. Siôn, cwestiwn hollol, syth i'r pwynt i ti, jeans, canu mewn jeans neu na, os ydych ti mewn cystadleuaeth neu mewn cyngor? Wel, mewn cyngor, wrth gwrs, ti'n mynd o'r jeans arno. Mewn cyngor, rwan, Ti'n be, fi'n dieddol bod yn ffeindio fod fi eisiau mewn trwsus siwt neu be bynnag, felly dyna, i mi, mae o'n edrych yn daclusach. Eto, mae'n le, yn hunan fyswn i gwisgo mwy beth fel trwsus siwt neu rhywbeth felly. A tei, mae'r rhaid ti fod yn fforddus yn diwedd, falle, ti'n bod, cerd i'r i opera, dyn ni'n gallu bod yn hollol wahanol, a beth sydd yn ddiddorol bod rhai cwmnïau pan ti'n mynd am glyweliadau, bod nhw'n banio di bron iawn o wisgo siwt, neu rhywbeth i ferched wisgo rhywbeth i evening wear, teip o beth, maen nhw jyst eisiau ti fod yn dillad bob dydd bron iawn, fel fod chdi yn ti dy hunan. Ond y peth maen nhw'n drio gael drosodd ydy, fod nhw'n eisiau chdi fod mor naturiol a mor hapus a phosib yn beth genna ti ymlaen. Mi allu di fod yn casu fel medru ac dal yn smart ac yn eitha ffurfiol. Ond
Efo, ti'n bod, be wch di'n wisgo, dwi'n cofio un athro yn y Guildhall, oedd gen o fo bethau mawr iawn oedd o wastad, eisiau chdi fod yn balanced. Os o ti'n gwisgo clustlusau, bod i ti wisgo un glust, fel bod ti'n balanced. Oedd o'n eisiau ti wisgo dim byd 3 rhwng dwlo, ie, ti eisiau tei fod o'n ddigon llac gyda chdi, ond bod ti ddim yn cyfyngu ar lif y canu, ar lif y corff. Felly, mae o mor bwysig bod chdi'n ffeindio beth wyt ti yn hapus yno fo hyn ydy. Nad ydi o ddim yn rhy dyn, mae fynd i gwaith nag oes na rhy dyn, ond mae rhaid ti fod, pan da ni yn canu mewn operau, wch ti'n mynd i gael y wisg i wneud i chdi, ond mae'n bwysig bod ti yn gallu bod yn hapus. Ac y ffordd dyn ni'n anadlu, wel, dyn ni'n chwyddo allan llawer iawn mwy na mae'n iawn bod ti'n gallu cael lle i fod yn rhydd o fewn y dillad yna. Ond yn hynna, na, dwi'n licio'r taclusrwydd mewn cystadleuaeth, does dim dwywaith bod ti ddim just jeans, wel, mae'n dibynnu ar y jeans decyn ni, so ni'n mynd jeans o tyllen i be bynnag felly, mae'n gymaint o wahanol styles yn ydy peth o ddim yn does, ti'n ba? Ie. Mae gen i gwestiwn i chi wan, sy'n gwestiwn diddorol yn ar berthynas efo cyfeilyddion ydy'r cwestiwn nesaf gen i. A ffordd o'i trin nhw'n barchus, o gadw cysylltiad efo nhw, o yrru'r copïau, yr holl bethau yma, falle da ni fel cantorion yn rhyw fath o anghofio weithiau. Wyt ti'n cytuno Fflur bod yr berthynas na efo'r cyfeilydd? A ti'n bod yn benodol yn pan fyddwn ni'n gwneud cystadleuaeth, sut fydde ti, os o ffordd, ti'n mynd i drin cyfeilydd yn wahanol wrth gwrs, ond wyt ti'n gwneud yn siŵr bod ti yn cysylltu efo nhw'n bell o flaen llaw, wyt ti'n trefnu ymarfer dy hun, neu be oedd ti'n arfer wneud pan oeddet ti'n cystadlu? Ydy hyn i gyd yn bwysig? Bendant. Mai unawdwyr yw'r trio ni, a mai yn aml iawn sy'n cystadleuaeth unawd o fe, ond dwi ddim yn credu bod yna fath beth a unawd, ond i waith bod ti'n canu o'n gwerin, lle dos na ddim cyfeiliad. Mae bob unawd yn ddeuawd. Mae rhan y cyfeilydd yn holl bwysig. Nhw sy'n yn cefnogi ni ac yn galluogi ni i wneud be ni'n gwneud. A felly fydden ni yn edrych, un o'r pethau cyntaf sy'n ni'n edrych i weld pwy oedd y cyfeilydd. Os oedd yn rhywun o'n ni'n gwybod o'n ni'n nabod yn barod, fydden ni'n gwybod, wel, dwi wedi canu hwnna gyda gen barod neu gyda hi, dyn ni wedi gwneud dipyn o baratoi. Ond i bai ni, fydden ni'n cysylltu mewn da bryd, wneud yn siŵr bod y copi mewn cyflwr gweddill. Dwi'n yn gwybod sawl gwaith dwi wedi allai beirniadu neu wedi bod mewn cystadleuaeth wedi gweld rhywun arall yn rhoi, ond mae'n siŵr bod ni gyd yn gwneud rhyw dro, ond dwi'n lwcus mam yn chwarae piano, oedd hi wastad yn dweud, please, paid a just mynd ar llun gopïau ar wahân. Achos dim yn deg hi yn neud, os ti'n rhoi copi iddyn nhw, ti'n naill ai'n llawn scribbles, neu ddim gael ei selloteipio, neu ddim mewn ffail. Dwi ddim yn gwneud parch ohonyn nhw, ti'n yn galluogi nhw i wneud eu swydd, fel bod ti'n gallu gwneud y swydd di. Pethau wedyn ni fel, os oes gen ti cut mewn rhyw aria, yn rili bwysig bod ti'n nodi nhw ar y copi. Mae'r cyfeilydd ddim yn gwybod beth ti wedi bod yn gwneud ers 5 mlynedd. Mae'r cyfeilydd yn gweld dy gopi di falle yn y tro cyntaf eriod. Mae'n holl bwysig. Mae gyd yn dod i barch yn fy marn i. A hefyd, cyn cystadleuaeth, mae'r un peth â grandawiad. Yn aml iawn, ti'n mynd yn ei grandawiad. A ti'n eriod i cwrdd â'r cyfeilydd o blaen. Ti'n yn gwybod os ydyn nhw'n wych neu ddim, achos gwirionedd fe weithiau'r miwt ti'n ei grandawiad, dwi'n ddim cystal a be bydde ti'n gyfarwydd. Mae dal rhaid ti'n neud y orau, a mae rhaid ti'n rhoi cyfle i'r cyfeilydd yna. Mynd dros y tempos, dangos iddyn nhw, mae yna le bach yna lle dwi'n dieddol o gymryd amser, neu a just bod chi'ch dau yn gallu dod at eich gilydd i greu perfformiad cyflawn. Dim rhwydd yn enwedig ar ddiwrnod
cystadleuaeth, steddfod, dim amser, ond bod chi'n gallu gwneud popeth i baratoi ymlaen llaw ar eich gyfer chi ac ar gyfer y cyfeilydd hefyd. Mae hwnna'n dod drosto yn y perfformiad yn aml iawn. Siôn, bydde ti oedd Fflur yn sôn fanna am beidio roed copi yn llawn, ti'n modd, marciau a rhyw bethau. O bydde ti roi copi glân i'r cyfeilydd, neu bydde ti weithiau falle yn sgwennu mewn lle ti'n cymryd anadl a rhyw bethau? Ti'n meddwl bod hynna'n help wrth gwrs i gyfeilydd? Marcio o fath hynny, yn dim a hynny, yn hollol dderbyniol lle mae anadl yn falle cael ei gymryd. Mae hwnnw'n iawn, ond sgribbles eraill sydd gen ti drosto fo. Beth pwysica arall o ran eisteddfod ydy, os wyt ti wedi cael cyfieithiad i'r gan i Gymraeg, bod ti wedi ysgrifennu y geiriau ynni mewn ar y copi. Does e ddim byd gwaith i gyfeilydd neu i'r beirniad bod ti yn trio, wel, lle mae'r geiriau ar hwn, ti eisiau dilyn yr canu'n arbennig os ydy rhywbeth ti wedi gwneud yn hunan ddewisiad, fod y geiriau wedi ysgrifennu ar y gan fel ac y mae o, achos ti'n mynd i fod yn darn y bapur yma'n cyfer y geiriau ar wahân ar y gerddoriaeth yma. Ti'n mynd i lle roed y chwarae teg canwr. Ti angen gallu dilyn y geiriau ar y copi a codi fyny beth sydd gen ti'r hwnnw. Mae hwnnw, ers y cychwyn dwi wedi bod yn gwneud siŵr fod gen i'r geiriau ar y copi felly. A plis, sgwennwch nhw lawr. Boed i'r gyfer eisteddfod genedlaethol neu eisteddfod leol, gwnewch yn siŵr bod y copi. Achos allai eich gwarantu chi fel beirniad bron iawn, dwi wedi tynnu marc neu ddau arna chi'n barod, achos mae o yn y wylltiau. Os da chi eisiau gwneud chwarae teg mwyaf chi'ch hunan, gwnewch y copi, rhowch y geiriau ar y copi. Ie, achos o peth ola ti eisiau gwneud fel cystadleuaeth ydy gwylltio'r beirniad mewn unrhyw ffordd. Wel, dwi'n dod at gwestiwn arall rwan. Mae hyn yn dod â fi at gwestiwn a fe jyst neb yn beio ni fan hyn yn beidio trafod yn onest. Felly mae hwn yn gwestiwn flwmp ac yn blaen unwaith yn rhagor. Beth ydych barn chi o'r tueddiad yma mewn rhagbyrofion i gofrestru a wedyn dianc o'na a wedyn dod yn ôl chydig oriau yn diweddarach. Ydych chi'n cytuno fo hynny neu ydych chi'n meddwl bod o chydig bach yn anheg efo'r beirniad ac yn anheg ar yr holl ffordd mae pethau'n gweithio ar drefn a'r cystadleuwyr eraill. Ydych chi'n annog pobl falle i gyrraedd mewn amser ag eistedd, aros o'ch tro a canu. A hefyd, cwestiwn arall cyn bod fi'n gorffen, ydych chi'n meddwl bod yna unrhyw anfantais o fe'n gyntaf mewn rhagbrawf? Pwy sy'n eisiau fe'n gyntaf? Fflur, ti eisiau? Pan ni'n cystadlu, na i fod yn hollol onest, do'n i byth eisiau fe'n gyntaf. Na i fod yn hollol onest. So ni byth yn mynd i gofrestru ac yna gadael. O'n i bai bod fi, fel o'n i pan o'n i'n blentyn, yn cystadlu mewn lot o gystadlaethau. Dwi'n cofio rwystad bod nes i cystadlu mewn 15 cystadleuaeth mewn wrthos yn yr urdd oedd hwn. So oedd dim dewis, oedd y rhagorogion rhan fwyaf ohonyn nhw'r un amser. So ti'n gorfod mynd, cofrestru, ti yn rhywle arall, right, mae hwnna'n hollol dderbyniol. Pan mae'n dod i gystadleuaeth lle dim ond hwnna sydd gen ti'n neud, mae'n amharchus i fi i fynd i gofrestru ac yna gadael. Achos mae hwnna'n dweud i fi bod ti'n meddwl, ond mae'n oce rhywun arall fynd gyntaf, dyn nhw ddim mor bwysig â fi. A mae hwnna'n amharchus. A hefyd, dwi'n ddim yn neud lot o wahaniaeth os ti'n canu gyntaf neu ddiwetha. Achos mae'r rhaid i gael parch bod y beirniad yn gwybod be neu hi yn gwneud. Dyw beirniad ddim yn mynd i gymryd i ystyried, o ganodd hi gyntaf, felly o na, doedd hi ddim yn dda iawn, achos hi oedd gyntaf. Nonsens yma. Yn aml iawn, os ti'n mynd, ti'n gosod y safon, mae'r safon yn cael ei osod gyda'r cystadleuaeth cyntaf. Dwi'n mynd i dim gwahaniaeth os ti'n canu am 9 y bore neu 9:45, neu os mae tir cyntaf neu'r 15fed. Yn aml iawn, os mae tir 15fed, mae mwy o chans bod y beirniad yn mynd i danghofio di yng nghanol yr holl swmp o bobl eraill sy'n canu fi'n peth o ti.
So, dwi'n meddwl bod angen dangos parch at y gystadleuaeth, parch at y cystadleuwyr, a parch at y beirniad hefyd, achos ar ddiwedd y dydd, yr unig beth sy'n cael ti drwy yr rhagbraw yw dy berfformiad di. Does na ddim byd arall sy'n gwneud unrhyw wahaniaeth. Byddwn i'n licio sy'n ni'n gwybod na 20 mlynedd yn ôl, ond fe. Siôn, mae gen i feddwl mawr iawn o'r gystadleuaeth enyn dros 30 oed. Fydda ti pam, maen nhw gyd mor ddeffiant, maen nhw gyd wedi paratoi mor drylwyr ac yn mwynhau beth maen nhw'n wneud. A un peth arall dwi'n hoffi am y cystadleuwyr yn yr gystadleuaeth yna, ydy maen nhw gyd yn bresennol yn gwrando ar ei gilydd ac yn clapio i'w gilydd. Os am cythral canu yn ymyl y lle, neu dim i beth dwi wedi weld, beth bynnag. Wyt ti wedi cael profiad, wyt ti wedi berniadu a wedi cael profiad o rei cystadlaethau a wyrgylch braf yna? Ysdi fe, yn dweud, ti'n bod man ar y beth amdan ar y canu'r emyn, does? Falle, fod o'n wahanol chydig bach weithiau, achos yn aml iawn, dyn nhw'n mynd i ganu'r un emyn a'r lleill, ti'n mynd i cael clywed ystod wahanol iawn. Dyda fod ti'n mewn cystadleuaeth dan byd parigiau wneud yn arbennig pan oedden nhw'n gosod darnau a fe hynny'n darnau penodol. Mae'n chydig bach o job weithiau yn dod i eistedd yn gwrando ar yr un yn bobl, a falle fod gen nhw rhywbeth dwtch yn wahanol i chdi. A fel hwnnw ar dy feddwl, di o sut wyt ti'n gwneud y perfformiad yn dydy, mae cadw hwnnw'n glir o dy feddwl yn anodd iawn. Ond, na, ti'n bod, mae i arhoswch i mewn os allwch chi, cerwch allan jyst cyn eich perfformiad chi un canwr ymlaen llawn, aml iawn yn mwyn gallu setlo'ch hunan a dod i mewn, fel y Fflur dweud, ti'n dod i mewn i'r ystafell i perfformio yn beth da iawn, aml iawn i'n neud yn dydy fod ti'n gallu gosod y stamp. Ond, ti'n bod, fel sylwadau lleol, hain gytuno fo chdi, Sian, a clywed y cystadlu'r emyn, dim maen nhw gyd yno yn mwynhau ac yn cefnogi ymlaen. A mi wyt ti, ti'n bod, o ran canu emyn, haid mi ddweud dwi'n ffeindio canu emyn, un o'r pethau anoddau sydd wedi'i wneud o ran perfformiad yn hunain. A ti'n clywed llawer iawn o rhain dros 30 yn canu, a mae'r diffiantrwydd, y ddeallwriaeth o'r geiriau, a techneg. Mae yna dechneg anhygoel gen aml un o dwi wedi mwynhau gwrando ar yr unawdau yma mewn ystadodau fwy nag am achos wyt ti'n clywed, maen nhw wirioneddol dall beth maen nhw'n gwneud, maen nhw'n rhoi y geiriau drosodd i chdi, maen nhw lawer iawn i'w ddysgu, a ti'n bod, falle, yn eog o'n hynna pan o'n i cystadlu, o reit, 11 dros 30 dod ymlaen yr emyn, a ti wedi mynd allan, dwi wedi ddaru dydde yma, na swn i wedi adeg yn i wrando, ti'n bod, a gweld yma person wedi trin llais ac yn dal i allu trin llais. Ond mae'n lot i ddysgu, does. Mae'n lot i ddysgu wrth wrando ar pawb. Ac os nad wyt ti'n fodlon i wrando ar bobl, ar gantorion eraill, dyn pa bleser sy'n o mynd ymlaen i ganu a just roed y perfformiad yna, mae'n rhaid ti ddysgu. Mae'n un bwysig iawn. Siôn, ti'n sôn rhywbeth na, sori Sian, rhywbeth na Siôn dweud fyna am rheini sy'n aml yn cystadlu ar y canu emyn, bod gyda nhw ddealltwriaeth o'r geiriau. A mae hwnna'n rhywbeth, dwi ddim falle mor aros i steddfod bod yn y Gymraeg wrth gwrs i steddfod genedlaethol. Mae'r un peth, mae'r un peth yn wir fan hyn. Fi'n credu bod deall y geiriau yn holl bwysig, a mae hwn yn rhywbeth sy'n dod lan weithiau pan sy'n canu mewn iaith arall. Mor aml dwi wedi eistedd tu ôl i ddesg yn gwrando ar rhywun, a mae'n hollol amlwg bod gennym nhw ddim unrhyw syniad o ystyr y geiriau. Mae mor bwysig a bod ti'n canu yn Japanese, Swedish, Ffrangeg, does dim off. Mae'r geiriau yna am reswm. A fel o'n i'n gweud, dwi'n meddwl, yn yr un diwetha, mae'n amman bod na ffidil yn sefyll ar y llwyfan yn ei fain ni. Yr holl bwynt o bod chi'n canu yw bod gyda chi eiriau i'w cyfathrebu. A dwi'n cofio wneud dosbarth meistr rhywbryd, a rhywun merch yn dweud, dwi eisiau canu fy lesg Limilama.
sorry beth, fel esgwylio o wydde. A o'n i bron i'r crio, achos ti'n syniad am beth ti'n canu, ti'n gallu ynganu geiriau'n iawn, jyst gen ti. A os ti'n deall am beth ti'n canu, os ti'n deall bob gair, dyna'r unig ffordd felly di gyfathrebu gyda dy gynulleidfa. A fi'n credu bod hwnna yn dod nôl i'r canu mynydd fel ti'n gweud, Siôn. Ti'n meddwl, dyna beth chwilio mewn canu emyn, y geiriau, ynddo? Mae'n rhaid i chdi wneud ond, right? Dim y canu, mae hyn yn mynd yn ôl i'r un diwethaf fel taith paratoi, ynddi? Dim yn mynd i ganu'r geiriau, dim yn mynd i ganu'r gan yn syth. Mae'n mor bwysig i dy geiriau. Deud o i ddall o a ddeud o'n rhythm yr iaith. Achos dyna mae'r cyfansoddwr wedi i roed i chdi. Maen nhw wedi cyfansoddi yn rhythm yr iaith. A mae'n mynd i roed y pwyslais i ti, os o ti'n gwybod yn gallu deall llif y frawddeg ac drosodd wrth i deudi, mi allu di chanu hi gan amla fod o'n mynd i ddisgyn yn llawer iawn yr hwyddach ar y gerddoriaeth. Mae'r rhan fwyaf o gyfansoddwyr wedi cychwyn drwy ddarllen y geiriau a deud y geiriau. Maen nhw'n clywed y gerddoriaeth o fewn y geiriau ac yn wedyn yn creu yr fitio tanol. Dyna sydd yn wahanol dwtch bach pan ti'n canu cyfieithiadau, ond mae'n rhaid ti fod ddim yn sticio i arddull ti wedi glywed rhywun yn ganu yn y iaith wreiddiol. Mae'n rhaid ti ddal allu deud a darllen a deall yr cyfeithiad o fewn dyn allu i ffitio hi a rhoi ystyr o fewn y darn. Mae hwnnw beth mor bwysig a dwi wastad yn deud fod na, mae rhaid i chi fod yn gallu dallt y geiriau, dallt beth chi'n ei wneud a lle mae pwyslais o fewn y frawddeg yn dŵad. Ie, mi fydda i yn aml efo disgyblion canu yn tynnu'r gerddoriaeth o'na, cael nhw i sgwennu yr geiriau lawr fel petai hi'n sgript mewn ffilm. A wedyn dwi'n deithio nhw, petai chi yn actor mewn ffilm yn Hollywood rwan, a mae hon ydy'r olygfa, sut fyddwch chi'n dweud y geiriau? A wedyn dwi'n trio cael nhw i ddychmygu be fydd yr olygfa'n edrych fel. Be sydd tu ôl iddyn nhw, be sydd yn digwydd yn yr olygfa, bod nhw'n dychmygu. A mae hyn yn mynd â fi at gwestiwn, o'n i'n siofyn i chi, ydych chi fel fi yn gwneud ychydig o waith, be maen nhw'n galw yn Saesneg yn visualisation, sef gweld dychmygol neu dychmygu eich perfformiad. Felly, noson cyn eich perfformiad, neu yn ystod y dydd, mi fyddwn ni efallai yn dychmygu bob un eiliad o'r perfformiad. Fel oeddech chi'ch dau yn dweud, o'r eiliad yn gynharach, oeddech chi'n sôn am gerdded mewn i'r stafell, neu gerdded mewn i'r rhagor am y gystadleuaeth. O'r eiliad, ydych chi yn dod i mewn i'r gofod perfformio, hyd yr eiliad ola, a bod chi'n dychmygu bob un nodyn yn cael ei ganu'n fendigedig, pob un gair yn glir, pob un ystym yn ystyrlon ac yn effeithiol, a bod eich perfformiad chi yn llwyddiannus, a bod y dychmygu'r ymarfer yna o ddychmygu'n gallu helpu chi wedyn pan bych chi yn y perfformiad ei hun. Ydy hynna'n ei synwyr y ddau o'ch chi? Fflur, wyt ti'n arfer hynny, neu di hwnna'n rhywbeth newydd i ti? Dwi yn gwneud na. Dwi yn gwneud na. Nath Beatrice Trick-Sunsworth oedd yn dysgu fi, nath hi weithio fi neu na, oedd da fi dwi'n gysadleuaeth yn dod lan, a o'n i'n nerfus ofnadwy. Dwi yn mynd yn nerfus cyn cysadleuaeth neu brandawiad. A nath hi roi'r cyngor i fi noson cyn y gysadleuaeth, nath i weithio bod ni'n gofyn gwely trwy'r perfformiad. A fel wedys ti, o'r eiliad ti'n cerdded mas. A y rheswm oedd hi'n rhoi hefyd oedd, os i ti'n canu allan ar y llwyfan o flaen y gynulleidfa'r panel am y tro cyntaf, y noson honno neu'r bore yna, mae'r holl beth yn newid, dyma'r tro cyntaf i ti'n neud e. Mae hwnna'n ddigon brawychus a ben ei hun. Heb sôn am wedi gyfagor dy geg ganu, beth oedd hi'n gweud, os ti wedi dychmygu'r peth cyn ni, erbyn y noson honno, pan ti yn cerdded allan ar y llwyfan, dwi wedi gwneud hwn o blaen. Mae hwn jyst fel nes i neithiwr.
dim byd yn wahanol, mae yna gynulleidfa. Nes i ganu hwn yn rili da neithiwr. Wel, sy'n presyn hwnna ganau fanna heno. So, ti'n mo, fi'n cytuno dy ti bod hwnna yn beth really pwysig i fod yn gallu wneud. Of course, weithiau, ti'n yn gallu dychmygu be mae'r neuad mynd i fod fel, neu be mae'r capel, neu be bynnag. Ond os ti'n gallu dychmygu'r profiad o berfformio mewn ffordd llwyddiannus, mae'n golygu bod sians i ti'n neud pan mae'n dod i gystadlu neu i ganu. A mae'n gyd i wneud hefyd efo dy iechyd, dim iechyd meddwl, ond y ffordd wyt ti, dy agwedd meddwl di mewn ffordd. Yn dydy ti'n cytuno, Siôn? Ond mae rhaid i'r agwedd, falle fi yn mynd i'r dychmygu perfformiad fel ydych chi dwi'n sôn amdano yn fanna, ond na, mae'r agwedd sydd wyt ti yn dod i mewn mor bwysig. Mae credu, mae'n rhai bobl yn does dweud, peidio poeni beth sy'n sefyll o dy flaen, i beth, pwy wyt ti'n edrych arnyn nhw mewn gystadleuaeth ffilmau. Diolch yn weis, ti jyst yn mwyn i'r perfformio, rhoi dy hunan mewn, ynddi, ti'n gwybod beth ti'n gallu gwneud o, wch chi'n mynd i fod mor hapus a phosib yn gwneud o. Mae'n rhai bobl wastad dweud, peidio poeni os ti'n nerfus ond jyst dychmygan nhw gyd a fi'n dillad amdani nhw, neu be bynnag i fod yn ymlacio, ond ti'n gwybod, ond mae o'n beth personol iawn, wch di'n rhoi, ti'n gwybod, darlun personol iawn o ti di hynna, mae o'n, beth i vulnerable, ti'n gwybod, wch di, ti'n rhoi pob peth allan fan dweud, os ti'n gallu cuddio, sydd yn anoddach weithiau mewn cysadleuaeth, ydy nag ydy o'n mynd allan mewn opera, achos mewn cysadleuaeth, wyt ti yna fel ti dy hunan, wyt ti ond ti'n dy hunan sy'n o. Rwy wastad ti'n gwybod pan wch ti'n mynd i opera, wyt ti'n cael rhoi gwisg arall ymlaen. Wyt ti'n cael cuddio chydig bach, ti cefn y make-up, ti cefn y cymeriad. Ond mae rhaid i ti fod yn hapus i allu rhoi hwnnw, fod o yn dy gorff ti i perfformio yn y fan ar lle, fel ti dy hunan, fel a cyflwyno o fewn hwnnw dydy. Na, mae'n lot i fod yn gallu just ymlacio a bod yn hyderus ac yn hapus, mae'r busnes yn meddwl, yn hapus yn dy feddwl dy hunan i gallu roed y perfformiad hwnnw drosodd. Cyn bod ni yn dod at y clôn yn sgwrs ni heddiw, oes gennych chi unrhyw gyngor i gantorion sydd efallai yn profi peidio cael ei dewis? Neu, da chi fel fi yn arfer fyny clyweliadau, a da ni ddim bob amser yn cael yr hyn yr ydyn ni'n dymuno i gael o ran y rôl, neu da ni weithiau yn llwyddo ac yn cael pethau arbennig o hyfryd i wneud. Ond tro arall, dydy bywyd ddim yn fel i gyd yna di. A mae'r un peth i gystadleuwyr yn steddfod efallai maen nhw wedi gwneud tacbrawf a wedi cael ei siomi, ddim wedi cael llwyfan. Os gennych chi gyngor cyn i ni gloi'r sgwrs am sut mae mynd ymlaen o'r fan honno? Bod yn hapus, o ran yn aml iawn, ti'n meddwl, dwi wedi gwneud andros y glyweliad da, dwi wedi canu dda iawn, a ti'n clywed dim byd. Ti wedi cael dim mateb yn ôl, dyn nhw'n mynd y ddewis di. A ti'n meddwl, beth dwi wedi gwneud yn anghywir? Ond, ti'n wedi gwneud dim byd yn anghywir na ddo, achos y peth sydd eisiau gofio ydy, mae di bobl sydd yn gwrando yna ti bod y feirniad, neu yn gyfarwyddwr, neu yn arweinydd, mae dim dyna maen nhw'n chwilio ar y foment honno. Diolch byd i ddeud fod ti'n wedi canu dda, falle nhw wedi mwynhau ti'n fawr iawn, ond ti'n cweith di ffitio be maen nhw isio ar y pryd. Anhofio amdano fo, mi ddaw neu rhywun arall, wedi isio'n union be o'ch di newydd roed. Ond mae'n wastad rhywun yn isio be wyt ti'n ei wneud yn hytrach. Peidio ffa'n just dal ymlaen. Dydy o ddim yn beirniadaeth yna chdi. Ti'n wedi canu'n sal na byd wyt ti wedi roed y perfformiad. Cybellu fod ti'n hapus fod ti wedi roed y perfformiad fel ni. Dyna sydd pwysica'n diwedd de. Llwyddiant sy'n llall yn diwedd, hapus ti'n gael o. Ie, a Fflur, os ti'n cytuno, mae hynna'n gred yn beth pwysig iawn. Holl bwysig dweud y gwir, dydy? Holl bwysig. Ac eto, dwi'n meddwl mae dyna'r peth anodda. Dyna beth, na i fod yn hollol onest, dwi wedi dioddau dipyn dros y cwbl blynyddoedd diwetha, lle mae hynna'n gred yn y cwestiwn. Dwi'n meddwl bod ni gyd fel perfformwyr yn mynd trwy rhyw gyfnod fel yna.
A dwi'n meddwl falle bod ni fel Cymru yn dueddol o fod fel yna. Dyn ni ddim yn dueddol o fod yn bobl orhyderus. Os rhywbeth, ni'n bobl sy'n o na, fi ddim yn mae hwnna'n beth eitha Cymreig, dwi'n meddwl. Ond, nes i ddarllen rhywbeth, neu gweld rhywbeth ar y we, dyn o'r enw Benjamin Zander, mae e'n neud iddyn nhw siarad cyhoeddus am wahanol bethau. Dwi'n cofio fe'n gweud rhywbeth fel, os ei di i berfformio yn disgwyl cael rhywbeth nôl wrth y gynulleidfa amdana ti dy hun, ti'n mynd i gael dy siomi. Ond os ei di gyda'r un bwriad o gyfathrebu rhyw neges, allu di ddim ffeili. A beth dwi'n trio gwneud nawr yw dwi'n trio peidio plesio bobl. Achos dwi'n cofio, dwi wedi bod i gymaint o randawiadau lle dwi'n camu ar y llwyfan a dwi'n cyntaf dwi'n meddwl yw, oedden mynd i blesio nhw, oedden nhw'n mynd i fel fi ddigon da, oeddi'r nodau top yna mynd i fod ddigon clir, oedden nhw'n cerdded yn iawn. A dwi wedi ffind o'n un yn y sefyll na meddwl, fi'n flin dros chi bod chi'n bach o gwrando arna, achos dwi ddim yn meddwl bod fi'n da iawn. Dyna'r peth gweitha gall perfformio'r wneud. Felly beth dwi'n trio wneud nawr yw peidio meddwl fi eisiau plesio chi, ond meddwl mae gen i rhywbeth i ddweud, mae gen i rhywbeth i rannu â chi. Mae lan i chi, sydd i chi cymryd allai ddim rheoli na, na gyd allai rheoli yw beth sydd gen i gynnig. Dwi wedi paratoi, dwi wedi troi lan, dyma beth sydd gen i gynnig. Os nag yw'r ddigon da, neu os nag yw'n union beth ydych chi'n chwilio amdano fe, problem chi yw hwnna. Dwi ddim yn adlewyrchiad ohona i fel person neu fi fel perfformiwr. Mae'n rhwydd gweud na. Dwi'n gwybod mae lot rhwydd at gweud na beth yw gwneud. Ond dyna beth fi'n trio wneud, a dwi'n dal i ddysgu sydd mae gwneud. Dwi ddim yn dod yn rhwydd. Ond bod ni'n cofio pam i ni yna. I ni yna i gyfathrebu rhyw neges. Wel, da ni'n dod ar sgwrs i ben rwan. Mae wedi bod yn andros o hyfryd a dwi'n gobeithio, da ni wedi plesio'n gilydd yn sgwrsio fel un ymysg yn gilydd, a mae'n orig braf iawn. A da ni'n gobeithio bod chi adre wedi cael eich plesio yn ymrannu yn y sgwrs efo ni. A da ni'n gobeithio y dewch chi nôl ato ni yn y drydedd y sgwrs yn y gyfres hon y tro nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi a hwyl am y tro.